Выстава «Кантакты» не толькі частка праекта «Салярыс асацыяцыі», у якім творцы пераасэнсоўваюць аднайменны фільм Андрэя Таркоўскага. Для фотамастачкі Алесі Рудовіч гэта першая персанальная экспазіцыя. Хотелось создать что-то необычное и похожее хотя бы отдаленно на кино, поэтому я рисовала скетчи для каждого кадра, использовали смешанный свет, чтобы создать какой-то такой мистический эффект в кадре. Для стварэння фотаздымкаў аўтару спатрэбілася больш за 3 дні і сапраўдны люстраны лабірынт. Дарэчы, ніводная работа не мае подпісаў. Замест гэтага фатограф суправадзіл іх цытатамі пра космас і чалавецтва. Зритель сам может додумать сюжет, может рассматривать эту выставку как тизер к кинофильму, может сопереживать героям, представлять себе, что они искали, какие контакты с собой или с какими-то разумными мирами. Наведаць выставу можна да 11 сакавіка ў планетары сталічнага парка Горкага.